Legenda z Wysp Kanaryjskich, a dokładnie z Lanzarote. A Legend from the Lanzarote Island. Legenda o królowej Iko. The Legend of Queen Iko. Zonzamas i Fajana rządzili w Lanzarote. Zonzamas and Fajana were reigning in Lanzarote, kiedy to w roku 1377 przybyli Hiszpanie do wyspy. When back in 1377 a Spanish ship arrived on the island. Statkiem dowodził biskajski komandor Martin Ruiz de Avellanedo. A Spanish ship arrived on the island under the command of which was the Biscayan Martin Ruiz de Avellanedo. On ofiarował władcy całej społeczności ogromną suknię. He gave the head of the community a large dress. I w zamian za to, and in return, Zonzamas zaproponował mu, żeby gościł u nich przez jakiś czas w miejscu zwanym Akatife. And in return, Zonzamas offered to be his guest for several days in Akatife. Po 9 miesiącach królowa urodziła Iko, która została wychowana jako prawowita córka Zonzamas. 9 months after that, the queen gave birth to Iko, raised as a legitimate daughter by Zonzamas. Jednakże jej cechy mieszane. However, her mestizo features, biała skóra, blond włosy, white skin and blond hair, zawsze wywoływały podejrzliwość i spory co do jej pochodzenia. Always generated suspicion and disputes around her. Ludzie zawsze szeptali między sobą o ojcowstwie księżniczki. The people always murmured about the paternity of the princess, która w końcu poślubiła lokalnego, wysoko postawionego człowieka o imieniu Guanareme, who ended up marrying Guanareme, a local nobleman. Jej brat, Timon Faya, który był prawowitym dziedzicem królestwa, został porwany i to ona miała rządzić. Her brother, Timon Faya, who was the heir, was captured and she had to reign. Ale ludzie się nie zgodzili. But the people did not consent. I Iko musiała uciekać. And Iko had to flee. Ponieważ ona była podejrzana o to, że jest córką jednego z tych, którzy podbili te ziemie i którzy robili dużo szkód
na wyspie. Because she was supposed to be the daughter of one of the conquerors who were doing so much damage to the island. Jak głosi legenda, according to this legend, księżniczka zamknęła się wraz z trójką innych młodych mieszkańców wyspy w dymiącej od wulkanów jaskini. The princess locked herself, accompanied by three young commoners, in a smoky cave. To była próba. It was a test. Jeżeli Iko przeżyje, to będzie dowód na to, że płynie w niej królewska krew. If Iko survived, she would be proven to have royal blood. Jednakże w noc poprzedzającą to zamknięcie się w jaskini, jej niania, Uga, doradziła jej, żeby ta zmoczyła gąbkę wodą i włożyła sobie ją do ust. The night before, her babysitter Uga advised her to wet a sponge with water and put it in her mouth. To właśnie dzięki temu Iko była jedyną osobą, która przeżyła pobyt w tym dymie i ludzie ogłosili ją królową. Thanks to that, Iko was the only one who survived the smoke and the people proclaimed her queen. Nie wiedzieli, że ta pułapka, właśnie ta pułapka pomogła jej położyć kres podejrzeniom na temat jej mieszanego pochodzenia. Not knowing that this trap has helped her to put an end to suspicions about her mestizo origin. Kolejną niezwykłą legendą z wyspy Lanzarote jest ta o Pedro Perico, bohaterskim Pedro Perico, który zmierzył się z diabłem. Another amazing legend from the Lanzarote Island is the one about daring Pedro Perico, who challenged the devil. Legenda o Pedro Perico, dzielnym mieszkańcu Wysp Kanaryjskich, rodzimym mieszkańcu tych wysp, opowiada o tym, jak zdecydował się on walczyć z kozłem, który był uważany przez wyspiarzy za wcielonego diabła. Another very famous legend of Lanzarote is that of Pedro Perico, a daring Canarian aborigine who decided to fight against a goat that the islanders considered the devil disguised as a beast. To wydarzyło się w roku 1500. This happened in the year 1500, kiedy Pedro Perico chciał położyć kres terrorowi, które ta bestia siała wśród pasterzy w okolicy. When Pedro Perico wanted to put an end to the terror that this animal was generating among the shepherds of the area.
Kilku z nich było świadkami jego odważnego czynu. Several of them witnessed his daring. Legenda głosi, że walka była bardzo krwawa. Legend has it that the fight was bloody. Ale że to korpulentne zwierzę pociągnęło mężczyznę, aż oboje wpadli w przepaść, w szczelinę. I już więcej ich nie widziano. Legend has it that the fight was bloody, but that the corpulent animal dragged the man until both fell into a chasm and they were never seen again. Od tamtego czasu powiada się, że Pedro Perico został zabrany przez diabła. It was then said that Pedro Perico had been taken away by the devil. I to jest jedna z najbardziej znanych legend z wyspy Lanzarote. And this is one of the Lanzarote's most famous legends. Ogień, diabeł to nieodłączne symbole Lanzarote. Fire and devil are the symbols of Lanzarote Island. Twórcą tego znanego pomnika jest the creator of this famous sculpture is Cesar Manrique Cabrera. Architect, an architect, malarz, a painter i aktywista, and activist, dzięki któremu wyspa zachowała swój dziki i naturalny charakter. Thanks to whom the island preserved its natural character.